Gardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjupon. Karbi Youth Festival ningkan phogep kechok sertalin ketalon pon along India President aphan kachopha ateng pen botor kahenu kedokok ajok nangpali dunun edet lopusi pangdak pon Karbi akhei along akit hinai arongaje pulote ilitumke Karbi Youth Festival henlo bangso ketalon nang talon bom bang bomsi pining anabangke ningkan phogep kechok si sertalin pusi peman ponlo Bangso sertalin ke paman pon along India President Draupadi Murmu aphan aluhi aman pen chopha pangjang pon sitame bangso ka chopha pon atheng along botor bokan ke misen kavedet ajok Karbi Youth Festival ningkan phokep ke chok aningkan along nangche tong don long le det lopusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen rat amai pi ahongjai along pen lamthi pachitak pon Lasin ningdu ning oi mimi mokivangji aningkan malomsi India President Draupadi Murmu nangchi tongdun popusi Assam CM pen ningjepon non ke botor kahino ke dokok pen ajoksi lapuson sertalin ke paman pon along nangchi tongdun long le det lo lasi kado kawiya tumta ning oi ripusi mayalong ningjepon News Desk Report Karbi Anglong News মনটো অলপ বেয়া কাৰণ বতৰৰ কাৰণে ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়া ইয়াত আহিব নোৱাৰিলে আৰু ময়ো ৰাতিপুৱা বতৰ বেয়া বুলি 4টা বজাতে গুৱাহাটীৰ পৰা আহিলো কিন্তু ভাবিছিলো ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়া আহি পাব তেখেতে আহি পাব নোৱাৰিলে তাৰ বাবে তেখেতে আপোনালোকৰ বাবে এটা ভিডিঅ' মেছেজো 20 মিনিটৰ বনাইছে আমি Taralansu Youth Festivalor সময়তে সেইটো আপোনালোকৰ বাবে মুকলি কৰি দিম আৰু মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো যে অহা বছৰ যেনে তেনে ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়ক ইয়ালৈকে আমি আনিম সেই প্ৰতিশ্ৰুতি মই আগতীয়াকৈ আপোনালোকক দিব বিচাৰিছো Ecuador aphatek arlo alongpen bang plike brake thom akoi diatu katjoi Ecuador adet pi arlo kedam tang arni pen state of emergency pangdak ponsi ingtang rak military atum alok klempar asong atum aphan kakuruk pon asai dengpon bom aporahut Ecuador ani rep ahin phatek arlo along pen bang plike brake thom akoi diatum kat et pusi SNAI prison agency atum pen birta pachetak pon Lasila puson phatek mate hemkang sam arlo along bang plike brake thom akoi diatum ke kat longjoi apu thaksi ritarli pedopon bomlo lapen phatek along pen koson si bang plike brake thom amuni datum ke kat longjoi maputa ang thekelong ja phanpura ritarli bomlo pusi birta pachetak pon News Desk Report Karbi Anglong News Ipia Chelsea lamjai sarpo angtong inti kathar lapen ari sanghuatum akeng pen kedam pini at ni phokep jok tanglu Do or die pu athe PNC long walk to justice kachesong ington te pin pen pini an borjan MSC angkang dilai hidipi lapen kuligao an long walk damlu Sonsi borjan aratatum angtong inti kathar lamjai sarpo aphan ningche thepar pe ajok ningkang sampen man kedo Karbi po holapen asonson pipa jerdunlo APHL silamjai sarpo angtong ingti gathar lapen ari sanghuatum akeng pen kedam pinian ni phokep an nang pleng tanglu bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum ase angtong asap anata anu chewarwedet lapen arjulong leben ban asonsi dolang bonta rat atum aningkang sampen kangthom karni lapen karjo kecho kijun ason doan pidun bomsi kachesong aloti along aning pathidun bomlo Karbi Anglong Autonomous Council Water list along keche aso amen ing than thetik ke kachesong ke ing ton pon pe chunche tik ke pusi angtong ingti kathar pen pherang ke athengno ningje pon anparta APHL team A team B ke avela pen APHL 6 foundation de non ke wangje ar khoya chikloni phaing korai si pen ing kora ke thoman japralang su jutang aklam along sitami chetong dun vekji pusi rada tuma phan klardak pen pachini pon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News Ladakan bagai ni pikiran arkiam lo netum sebangsa lasi akimang kado kebeta kai pena jethan verlo lagi dake ni ke thang ta belo ki BMN ke than vek nang ko mane khai pan hijim nang mane khai pan khinde nang polam kali sita longle phelang ke ile tu masih panong vet ta ingkin kilang lo kuta kali lo panong vet bi protang te hong pen ke baing ke laga doping lo khang on ile lage jong sing pu ang lo pu protang te non ta kang pu ang jo ni si bang pir the
เป็นดักบังโลดักซีลงเล่เพลังเจไรโลไซกัติกีเป็นเจงลกหัวเร่งว่าไซเคลมเป็นเจงลกดักจุดยอดสุดเป็นเคลมเป็นเจงลกดักอิสุสุเมกิอันนั้นตัดดมดักnah sila ke hak ceng macam lo dak dead long riki kim tu cini lo lagi Karbi Anglong ke jong sing pu ang lo bulu tang ke lagi ciri rong tu modifike nang bam ti pun nang hai jat lagi teknologi lam lo lah sila tu ciri rong apa bang long le dia dia fancy aron ke pincong lo muthe nona bang ke akisung nang le rok bang ke ili tu me thang si ipu thang ciri rong ci non lah so ka song long ke kham khi abang ta jok ta vista hala ka cari atum si claiming tung te pulam chot dak hematik kup di pulong mata council kacari tum claim that una hormugi matila asi lage mo ni su kaya farman lo pura claim that chong lo ke sita non ta claim jo la si la so ka pe claim ji phan ku pon aning kang tang ma la lo non bang ke hala so aning kang tang phan pang duk kunang ko le to a claim that ji phan ke aning hai unang ko la si piniani la puan ni duka ching hoi ke la lo hala kacari ang hoi long kang ni tum ta aning induk nang ko apen induk det tiga bangke itu tumke tampom pun song bom song ane kape Lahorijan PPA Thengno Along 124.35 grams heroin drugs kene ponlong Arkoni phai kretrok arni Dilai police station ke parlo National Highway 39 Lahorijan PPA Thengno Along Raikom sai khia tumpen naka checking ke pado pon bom apora hut ihum S01FR 3906 Dimapur pen manja anathu ke pon bom bolero agari along pen ke ongdung home sir cap sabun boxes arlo pen 124.35 grams heroin mate drugs kene ponlong Inut kaching nang cek abang puamen lake thang milen khongsai artaning kan inkora nerkep asar bura amen khai khoho khongsai arong NG phainom PS Saikul district Gangpokpi Manipur pusi pangthekpon bang sokiri kakuruk asai kedeng ponbom raikom sai khi atum amen lake one sec of C20BM UC SH Ravigil ACAW IC Lahorijan PP lapen police staff lapen OC dilai atum pen bangso naka checking asai deng ponlu lapen kaching nang cek abang phua phan anso se kachini ja phan karju pater tok pedo ponlu